le te usanga ya fiv se lau no tolu. O le fa ai unga na talo sanga nisi o matai o le nu o le vina a wai lea su e suenga, e to ilo pe apili. Pe tai na te ena ma le taria i se unga le wha amsinonga o talo sanga ya te sema, o le te usanga la valea ya fiv se lau no tolu. O le toi talo sanga ino se isi iro ilonga i tu talo sanga e tolu, e au fia ile i tu alima fai pure o le visale i moa, na fofonga ina le asolulu o mavae. Pe tai wa faalia i le unga le wha amsinonga toi ilo le wha amsinonga o whanua masuafa, le ana fofonga ina le asfroida na tenei, wa tautua upenga talo sanga, ona ua mausari fa ai unga le wha amsinonga o sua suenga mua, ma le wha amsinonga o talo sanga apidi e wha sino lavalea, i le whinaunga i ele o loo no fuia, e nisi o ainga o le vi. Wa wha iroi le wha ai unga tustusia le fionga i le sui Palestine, le fionga afa masanga Michael Sonalole, e tolu i tūna tāro sanga e au fia i le i tua li ma whai pure o le visale i moa, na o lātou tu ua le potu wha masino e le i āwai, i le fufonga ino le tāro sanga, le ana au tū i se wha tananga e toi iro ai wha ai unga, ua mai a po le leave to appeal. Na mafua o na le āwai e i tū, ono le le talia o le tusi e le i tua li ma whai pure o le visale i moa na ave le Palestine, sa tāro sanga i e te tau o na iai le Palestine, le sui Palestine, ma Palestine lango e to lua, i le ilo ino o lātou tāro sanga. O le isi mafu anga sa le talia le sui Palestine, le finangalo le tasio i tū tāro sanga i le ia wha se ese, o na wha peo le sui Palestine, na whaia le wha amsinonga na wha mautu wai unga ua maea, ma polo ina i loa le fua ino tua oio ele o whenga. Pei tai o le finaunga lea na wha alia le sui Palestine, e le i a wai o ia le laulau, na sue ina urua i tālo sanga na mafu ai wha ai unga, lea ua maea o na wha taoto. Wa na o le tū te e tasi, ma le tū tālo sanga e tasi na a wai reiro i longa, lea ua au mai ai le wha ai unga ua te ena, le to ino wha ai unga ua taoto ma ua mausali. O le tolu masina ua tunei e te pena e sei ai ngai fast food fitu, o le fioanga o le visale i moa, na amata whaitau mai rea so se furuono, le asa froide ua mawai na la wai le wha ai unga le wha amsinonga o tālo sanga to ino. O le masina o kuso e mai ai le tolu masina. O le ngātu tonu le neiva i aso na mamori atu ai le no fuanga au tū, o le vahanga wha ubufai o le wha tua i le atua Samoa o tasi. Le sui tau vā mo le tofi wha oriori o le itu malo wha palota, o vai maunga lua, ma o se tamali ina tau vai le fua, a le vahanga wha ubufai o le tau tua Samoa, i le palo te tele o le tau sanga lua o lua tasi. Pei tai o le ua ave le lango, a le fionga tama le tā Tai Mang Jensen, i le wha tua i le atua Samoa o tasi. O le tu malo palota leo lo tu la ia nei le tofi whaipure o le palemene, le tō whale na tai Victor wha fo i tamapua, o lo langolongo ina le vanga wha upufai, e pui a ia te tau tangata. O se tamali ina urua i pale le tofi o lea i tu malo, i le palo te tere o le tausanga e lua afes fulma le tasi. O le sui wha ori o vai maunga lua, e peo na mamori atu i le wha tua i le atua Samoa o tasi. O se tamali i o lo avea neima te fono, o le komiti wha tonu o le wharetupe o ati na e le malo po le Samoa Development Bank. A e sanga lue ma tautua, i nisi o unanga tau wharetupe lo tātu utanuu, e peo le ANZ Bank ma le Samoa Commercial Bank. O ia foi o satasi o whaia onga, i le mata upo le suetusi ma le tamau ainga le Accounting and Economics i le Universitea o Samoa, wha perkolisi maa walunga a malua fau. Sanga lue fo i le fionga tama le tā, i le mtanga luenga o tupe le malo, i ni tau sanga ua mawai. O le sunga ia pele nato o se whaife au na whaatonuina le whaamsinonga, e a wai por kalame whau fautua, a le whalaptonga le tō manga mo e pupua ngātia wana wha loa, le tāu o tele ia te o lea por kalame, wa fesoa soani malosi ai so na vai vainga na mafuai, o na tūlai i le whaamsinonga. I le ripoti e le upenga wa ai le tō manga o lo whailo ai e pele nato, o lona whaatasi atu i le por kalame, wala ngona ilo na loto mawalalo, a wa whaasoa ne ai nisi o whaife au o lo whaia lea o onga whau fautua, mō tangata uo i le whaamsinonga, o na sori tū la fono e mafua mai i le ita. E varu vai aso le porkalame na awai pasta Bernato, ma ua malamala mai fo i le tāua o ona ai a te tau,
na te mawai lea o onga vesoa swani, i le vai o le tangata. O le whea au o mamori mai e le whai whea au, e iei teimi e vai masasi ai le whai whea au, ai mai sei to tonu le ainga, ai o se wha mniangaro na awai ma wha fafonga, wha pia fo ina wha soa manisi o whai whea au, o lo whai ale por kalame. O le pui ale leo ai a te tau tangata soi fua uma, o le sini leo lea o onga sa fau tua ai le sunga i a perenato, manisi o tangata na awai le ngā luenga fau tua, ale to manga ona o sori tu la fono na mafuai, ona o atu i ruma o le whaamsinonga. O le whaatuina ai o le o unanga fau le malo e te pena ina o loa SS mai Samoa, mo le whaatauina atu i maketi fafo, ai mai se lava i o loa tau whaatoanga. Ua nga i nei limta ngā luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva, e awa uina le leitanga tau au unanga SS, o lo o aveina o loa i fafo po exporters. O le tasi o vaenga tau o lea tāpenanga, o le anga i atu limta ngā luenga e fausia, se whale fau, i le no fuanga i a tere lo te penai o loa tau whaatoanga e peo le talo. O whailo ai le mta ngā ruenga ua tere lu i tau ma suinga le nei vai tau, e peo suinga ma ale ale o le tau wa fia ai whaatoanga, ma ua whaatupula i ai ma wha ma i SS ma iniseti wha la fua, o ma fua i fo na si lunga mai a inga tau whaatua inga, o loa i le vao te no. O le porkalame te wa o onga na utu i lea o ino tangata i au nanga ave o loa i fafo, na whaero ai le minister mtanga luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva. O le anga i atu e whaatino, le whaatuino le whale tapena o loa fau po se pack house i a tele, o le whaaboe moe i a le lei masao nga le mu o loa ave i fafo, ai maise, i a muri ta i a ai inga o whaatua inga whaavao malo. O tala i o le nei aso, soifua. Nau te whaponga maro se tātou tunu au minatu muli o tātou tala e pe on whaponga e le so. Tau tō mai au tanga waia tipi au tanga waia. Le alofa te pao le langi mamori lo tau sai fōra tātou wola. Le asto a tai au tau e whaponga se whaponga o tala mai se o tātou tunu. Sta venga tala le tau mōr si pia maro o tātou tunu o lo o tū maru bera wha mawina. Au kilani stupi tunu maurunga lo iai. Polo malu le fia pia spulu mata ngo pia sulu la le so sabili ang mai sauti sifo au waoni se mai ngo kilani le so o le venga mo ata au vinga po na tau le mai le so ata au la sporile spulu balu bela pa winga mo ata au mata ngo fie ai pa mai au po ni se mai ngo kilani I bana malu I le po baba atu la sto nai pa uti mungo au foi spulu bana mapan pana le sto nai ia malona manu le pia pia spulu mal lua winga po na tau le sa te tonu le va wierta to wo ja po inga le sa pa uti munga au po spulu bana bela pa winga le sa ia malona manu le pia pia spulu mal pa sa winga nga tai pane mo la to ja pena ia pa le tonu tau le so mana tau le so tai au o tu le sto nai pa le tonu tau le sa pena po le song po nga tai pane ia le la porta pena me o silfia sili pui lo tong tia a me lo fa te fon fa ve I pau tuanga le wo sai te ni sila ma le time ni sila me so tanga benga ACC la was for me te ele malu si o tato no o fa ta la pa tu tu le radio Samoa ia ma no for la vi ele ni tato ba na bala ia te tono lo tato fe do I ta sanga mo ni lo tato tua le was for me te ele fitu ia o te ora nei a lo pa penan pa le tonu tau sa mo lo pa pa ti e mo le wila pa uti munga o lo au pa so lo atoa mana tu e lo tano si o tato tu no e pele o to pinngano mo tato loto luas fu i vona pa mawina mai sa mo lo maru le fia pe luas lima swainga ia no pa atoa o mai a pa ni mantongo fia tau sulula au po ni swainga swainga na wa kanto roto ro matau po Taranaki mano tu matango pia sulu la spangor nai pe plenty pasarato King Country kiss for mo spell la mo Wellington
ia lai pe mai amini fa mo tai to le o foi mai sa vaninga mai le mongo I voi ni o mat ia lai ma le ma lu le fia pe sa vali sa vai na wa rapa palms the north maybe am haisin tauranga ia malisi vai ngonu tu ai se pa ia lava pito la no South Island Crusader lo mano lo ia klai sete mono tu ai ma na ia tau o sau le malu lu so doesn't matter video to what I do live fitu tau tua fa vore radio Samoa so lima e ba todo a mo me la pa pongo tanto por climber nga uput penela talenga ya siama tu pe E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O nai mau e winga I maota malawa o Samoa. Whapea le tala o Samoa lava mai ana mua, se tasi le nei o pine I loa ai se matai tāua ma le maualunga I tutonu o se fioanga. E I loa I le iai o se maota po se lawa. O se alii poni alii e iaini whaalolonga le nuu e te tau lava o na iaini o lantou maota. Ia whapena fo I se tula fale po ni tula fale tāua e te tau o na iaini o lantou lawa. O le anganga moni o nei fale tali ai malo e whai ai potopotonga le nuu. E le o ni fale whai ai ni sua ngā tupe. E ese mai le fale malolo iai peto whai le li. O le maota e masani o na whau whaafolau tu poto, e la umi e iai o na tala e lua. O le lawa e whaau tu poto la poto e ta ua o le whalitele. E iai le ingoa o le maota po le lawa e wha ingoa ai. E masani o na ingoa ini vavau po ni tala tu wha solo le ainga. E wha ingoa ai na ia lau I loa e le atonu. O le isi fale e tua tonu lava o le fale tali malo le li. E ta ua o le fale tua. Whapeze mau o le fale lea e tua I ai le fale tali malo. E ta pena mai ai ta mawhitanga maisi mea pe a malo tia sea a inga. O le fale lea e nofo ai le to lua o le li e whai ai nei ngā se senga uma a wale mauta. Ia o I fo I lea e mawaile ingoa wa ave nei le to lua o le li o le fale tua. A whai o se lawa o se tūla fale. O le fale lea e nofo ai le to lua o le tūla fale ngā sese uma I lava mea uma a wale tausinga o le lawa. Ma wha ingoa I fo I lea tina o le tausi o le tūla fale. O tua atu o le fale tua e iai le fale lua. Ia le ua tā ua nei ona po o le umukuka, e whai ei ngā se senga la iti. O lona tolu o fale a ngā I tua e tā ua o le tūnoa, o le fale lea. E le ai lava ma se isi mea iai nā o pou lava ma le ato o le fale. E tūnoa lava nā o le fale. O le ala fo I lea e tā ua ai o le tūnoa. A wā nā o sua vai lava po umu e ngā sese ai. I le maletoe fale e faisi mau ese I tua e tā ua o le fale vao po o le fale ui o le lii malona ainga. Nisi o taimi a fai o se ainga e la talanta I le sami. Ia, po o fio anga fo I tū matawhanga e masani o na vaia le lainga fale lea e whaatutu I lunga o le sami. O aso nei, ua tele swinga o fausanga o fale o no swinga o le tau. Ua mawhai o na iai uma nei fale uma I tonu o le fale tasi. Ua iai le fale tua, fale lua, tu noa, ia ma le fale ui I tu tonu o se fausanga e tasi wha nei o na pō. Peitai,
O loo tū maupea o na tu ese matutasi I luma le fale tali malo. Ai maise ia li sili matula fale tāua o fio anga. Ia manuia lau fasonga Samoa. Ona oli nei lo loto ya Yesu se pomani le kanesia pa potonga ke salon Samoa ma le fi anga vai lima tato sanga bibi pe pa manu le onolo tato tua lasta tu tani atu pole ne yaso e lona mata ngo fie tau si mailo to so i foi mahota malawa mai se tu asin sena pe lava sa apta lo lo el manu zio tato tu no o pa po malo fan ora mena yalom fa no yang takton Oli tia mea oma le whaatasi mai o lo tātou tua. E maulunga alona vi inga yas oma i lo tātou vi impāpo i atu wā. Wono mea ona vi inga tau na mapuatu i ate ia nei masa oma o le wha mau. Whaaptani manu le atu no o lau whaaponga whangai le tau
tua le Radio Samoa, fitu aso vai aso luas por pai tu la, ia ben nei lau lei o poroma pa ta lofa tu ai, a toro tātou tunu, mai se lava tātou te mā, nei o tātou tina tu asin sin tātou whai, pia ngai tātou manu lu, umtua manu lua, a lofa te le atu ia te o tau, o a awa lofa o le li e pa a mā panatu, ia maua le tau mānosi le aso ma le aso, te tonu nisi o alum pānau o ngāwha mai lātu, mātua, ia nau silfia, la ei māpana ho kingi, ia tau sinai o tātou mātua, se vai vivela bāne whaponga le tunu, ia lofa te le atu mō tau, pa tā lofa atu ale pe, mō lunga tātou tunu, tā lofa lama, leo pengara mea te tōpia le tua, so se tō vine, tau suina le vai o so i fuani a nganga mō i malona māno, poropa mpatalo patu, i atu no o mamau, malu le tunu o loa penan pa apong, ponga mai moa mamau, mai leasam leas, pa māno, pa aptaire tau pati mai, lo tau talia ina o le tau tua le Radio Samoa, lima, eiva tolu a mo, poropa mpatalo patu, patalo po le auso, sinau tuli o la tau whaasalanga, ea tuli wha maoni, tau whaasalanga, babe mai se lau fia, se lau le rei, tātou pei loa le mātango fia o le li, suia le o langa, mai le o langa tuai, ioe, le o langa fō, toi whapowina, ioe, fō i le li, pauleo le ala tātou te manu iai, le ia sisi e whapia mi o tonu, i le soi fuanga ma le ora le tātou te soi fuam holai, pia lama tātou sāpa vali iai, pia lama tātou te anga iai, tātou te le liloa, le pe mai, e o i mana tunga lilo, o le loto o tangata, pe o se ata e tau i marae se whangaro tātou tu alo no ving. Tātou te whaia ma le wha maoni me o maoni o tātou wha apito manu i atasi. Ia long ta sia umatangata i ati oi, whairi pini ngano le atua, ai oni whaia o tātou roto, tātou whaia pēr pini ngano le li, ia ma ta ule me moni ma le wha maoni. Ia on pia whiara le pini ngano lo tātou atua, ia ma lofa taifa tā lofa tuai i le tau tua wha uore Radio Samoa so lima iwa tolu a mo la mana yalum pa nau ta mteini te tolu mnuia o toa onga leas ia ustai matua la matanga leo pa mnianga mai tonu lo fane pa mnia o to matua silon pa mnia le te ola e matau ia ma ustai le tua tama maritene matango fiele na lo rumna le ngana numero tas so i fua e ai o tō mātua mola e te tō awane ngano e ngoto i lo loto. Le tama mani tine, lumanai a tō tino le tama, papere tānia, ia male ngana te mita mitai, tu e whao le nera langi. Pamnia le li o tō lumanai, sau nia o tō, pili mai le li, ia vea nisi e whai matoa o tala leini aso i luma. Io e, watatu te le fili o ia fili mai tātou, ya patalo pato le ngang palolo e le tautua pa o le Radio Samoa o le pola stofi lusu lo melu o lo lima ta lofa lava ma lord for la to dungo le ala ya o te fa mole atu e le o pato nuina pe lava na tau langa le Radio Samoa pa manatu ya e pule lava oi ai tu o lalo pe a o fa nga ina telefon tato uma e o tu langa na ia e matau tia ni me te tupu mai ai, ma o mauso i fua, o na upata ua ia o te telefoni a ngano lo sa, show a inga, o luam spana o lo a ngai atu, ia e tupu maripala lave, ia lofa atu mo la tau lunga le ala, e ta ua tele, le alo le muere i pasia mo li, toa poa mala e ta matau mananga vale po oilai o mai ai, ia tuli atu ta sao, ele mo li lan me mata, ia pangarea, ia le lama, ia sila tamatau ele umbi ele akose memuki to sila yang vale ya pa peo kilia mana ya lailan me mata mai ko nga wa tanga ile fa ilo lungo la wala le ya se si lungo tu la fono mau tupe ia non fa tu ala ya lo fa lia le na pe no fa ya tu ai mai le tu et so i fo mo la taito ai fa me sili ya mata to sta ile tu o le matango fia leo le tō soi fua mora tātou whonai, ia ma lopa apetite mano le tino i lau te lia ina fo i o le tautua le Radio Samoa su lima iwa tōru a mo, mori wha mano mora wha apetite,
le fionga ia le ia tau sa bea El Harrington ma lo so tau tua fo ia tia manuia toi fo mai fo tau tua le ia tau le aso atai au ata to ma puta se pa ia fo se tai mana fiafi pa tala pa tia panga tia tau ese mana inga pe fo ia sa loi so pa neru mana inga pa tai ma dia ni ko lao ma no manu bua ko pai koko a kaminga na fiafi ia vai sa o pa mai amria pa mona tai to o ma ngai o so ala isa le fiafi so ia fo e mana tua a pesi e ma mafale a uri to e ma mafale a fiafi ia na wa sil fiel me ko fia ka fa mo o po ai a ma mala le fiafi nga singa kasi ala tos ia sa ia kipir ki polo wa vai de o kana ngwa ko mo so fo mana roina kipir ki polo ia tu dole ngana ia kangore o mi lunga lau tos nga de ia se me lunga tos nga ki polo ia bingi lo suara isa awola so le e ke moe file mu e ke ko fanga pe le mana ia io wa po ile i mapa le fia ia pa pela mapa ko ka ko le po ia pula ka malom ko pa tai mi fa moana ma no le mai la mo wen tone mai la to lama pa tai da Benji Leonard ia ma no lama ma no nga lu ne ya so pe po ya te filo a wa ya pa po mi sia se su fa mo fa mangalo mai lunga le YouTube channel ya lo fa te la to mo to nei musika so flo ne fiafi ya me so la to wanga ti mo to malawa fa manuia ne to ni so wanga ti fi amnga wenga fa manuia ne ni a ni so to fi amnga wenga fa ma no pa le wei manuia a e ma lo to fa a me vi inga le tua ai ma lo fa tai a mai nei musika tala ta to le do aso i full manu ta to no Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Sorry, Tipso, che mi chiamo? Devo che orte fia. Ah, sorry, sai chi ha tinga con il fa? Ah, ma qua mi leia. O vedevo, qua fa. E oi o Simone. Ah, bomba.
Malon fafonfonga Samoa, malon fu le vai le musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Simpson.
Brabore Wabonga, Foikwa. Se Silva, se Lunga, se Lalo, se Silva, se Lunga, se Lalo, se Silva, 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 Silva. Oy, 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 yeah, oy, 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 yeah, oye, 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 oye. Singa Kasia, Singa Kasia, Silva, Silva, Brabore Wabonga, Foikwa. Kasia, Singa Kasia, Siva, Siva, Brabore Wabonga, Foikwa. They say. Nom dara tato laina wa sai fon mano tato tunu fa mole mole. Toro pitu tasi lima i matolo numera tato email on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page malungo le YouTube channel. Ya, man ma yor kelle o manoa. Ya, pepin ma dia mai mole no bala mai nom tala tato laina ngang fa lolo. No tato laina email ni lunga pia fo linga ya mana tato YouTube channel. Arwatu ya nika saulo mana inga mano lava mano leva mai manu luna pia fi sa lea milia pa mona pa ngar musika taitu sa loku loa ya pa ma pana mai no ngai yo lo tino pa ma pana ngo manu lua ka ko pia fi ai lava me te fa moana mala mo Wellington ne Nicola uruka fa se uso fa me o fa le kongu ne One Tree Hill nai Darling Harbour sini Australia mko mama fa ti munga Nicola un mo fa tua man fa alo mai sini Australia ma no le ba mai lo fa mo to ya fa fi mani o manu lu ma to ale le se ki mi ma ko Nicola un ma nei ya sulla ne so nam no ta to leina mo fa su se konne ja, daar ben ik in voor klaar staat op pisse. Voor mij zei we ja, rem le more my cleanliness. Dat je le pisse nga, le wat pisse. Leina muli muli, o lau tussi ai o de olo mas me. Sorry. Voor mij ja, o le ponga in le aso. Kamoro fluffy. Okay, Ram le more le la sai le pesinga familia so i for mano tato no sao le Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Ja, dat zo no se koi vai kasia mio au ke fa vai te ko alu kasia ko vai ke o misisa so fo
Hea o manino o mai. Mea pata ba ale au ona pai ma fonga. A leo porenga le Radio Samoa. Hea, ma tu pamania tu asoi por mano le tātou tu no i tamā. Tina o uso ma tu pa pensa la manai pana witi. O to uman pamania tu asoi por le so. Ianga le lei. Lo tātou o tua. Toi whao popo nisi tau sāng stere soi fua mau lai tātou mana tua pēr. Ia bea pēr tātou e whaia lona pilingalo. Manuia te leo tau was soi fua. Happy birthday to you. O si fua mani o si o. Wo ia lo plupi. Maane ptalinga ia le aso sau foi. Ia mane tausi aro sita. Ioi. O pese leanga request mai ramble more. My cleanliness. Senga lo mafofa Sili ai O whaia ka Na kuku aku oe ke alu loa Wha maua lunga Wha mingi ka ngofu ma whai se ka whana Ma ka maka kua whakasi Wha akali ai me whawa Ai pangale Sanu vale lo ka mua au po Au ke ko Eke pule lava oe i lolo Ai saulia i ngana
Laue ke alua mau. Mai mga kua figa si o mau. Losa o lotongana, ua umata. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o nifo e whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later, le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road, Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Cars done and said. Sunga o whenga whakao ero ka wale fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka war. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia Wins Quotes, Q Cards, Maisi. Walau le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
Talofalava, I'm Annie Pulitiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Tavi tulai mai le hoa, ta tonu lama le tulai, manu tautua de Radio Samoa, su lima iwa tōru a mo, mana yel manu nua whapua, ia, mano lama pane manu le turu, monia po, mano longa le neipo, le lofa malenga le lo tātou tua, ta lofa sa loi so pa, niru mana ainga, mano lama, maputa mai pe po, ia, mania niko lau mana ainga, alo pai mia pa mona o vela pa le fia pingo ki a kai pa lo le ko ia de no al fatto mia pa mona la mo Wellington ta Benzi Leonard malainga ma no la pa tai tio filo au va malainga ma no la pa tai lo se Nicola uluma pretua no falo masini Australia lo so ya remle mo Michael Ines Nita saulo mana inga manola ba pa tai pa pe ya you tita mo sili mana inga ya real fa sangon mano le tunu mni po mano longa le nei po ala ba to nisio fa si sinanga na to no mai le office ole fa si sinanga mo au ni ngalo so minga le tusi o le songa fatsai male lo minga le va pilpili e mo wai fa penga o Samoa sifo tu le manua o nisi o tana tu o Samoa o nga upo na ta fa yoia na matai i le fainga fa na blame pe o fai pai ponga maliu o le singa o ainga silpa ingo paolo si pa loalo pa na ngingo e kanesia mo le tele o le ngana pa loalo ya Silvia tele Fitzroy ta la tau tu spal penga le mo yai Fitzroy ta la lo na tau na lo pisa la de Radio Samoa toro no ba toro hope o avenue i Manukau City mo wai mo nisi fam talanga le lo ta no i la ponga pia le mata official o iva lo no lo silima i toro no mera o le o iva lo no lo silima i toro no mera Pete tanga iane i le strawberry samoa.co.nz pa ye sau oka pe sau oka ia ki liva kwai aku lo mo tama na pa non sau tua papa Samoa le atau to ia le la au mo na la Io pa ia sautua papa Samoa. Mai le tai sama le tui manua se ia pa ia le tai ula o nā whanua. E reia se bambe nā te ngā patau ni maina o Sam pai ngā. A wawa ta oto au se ia mai vasa ua mai a ona tu lau pua o le nefa a linga e pa sino tonu e si o mātou nuu o sāpunau e pana lili. Ia wane pa i o alo whanene le mamalu o tauto whama upu i le loto i whale o manu Samoa. Ai maise se o mātou pitono o piu o lo su wai le suafa whanu pea. Alana ta e mātutua i le nuu ma le mamalu le pito ai whapea le lauti na nau le nei. Ua tasi nei inisi o li impai pule o lo tātou nuu sa awai le tātou māptanga mua. O le au suia le tātou pontanga le astoltasi o me Afa le balu tai au, to atusi lua pa atasi Kirkbride Road i Mangini. Ia wale pa moe pia pa taunu ina le aso lua se pulo yuni, lua o lua lima. Ia ua pa taunu sanga ina, si o tātou nuu sep so soani, ia mori pausi ina o le pale a onga, mo alum pa nao lo tātou nuu, pa mole manatua mai, ia sau tai au ngi ngalo tai mo se tanto fa marastino mo nisi fam talanga ia le lava lo tala no le oru tasi ono tolu ono fa ma viva oru tasi ono tolu ono fa ma viva pa tai sai nia lim fai pule o tato no o sa punawa pa le lili ia mga kua mai le kaika nio ele o mo kingo po le kaika i pe mama ia pe mamafa ia ai pule Ili wau ia isi whai mele mai si me mangai ia o isinga whaambai singa sais tu kai mai ma ptanga le pianga whanga pau
Ma tanga alom tama whanau whianga o whangapau iau te roa New Zealand. O le antoe whātanu ina, la tātou maftanga le asto nai tōru tasi o mele tu lai sululua, se i toi whamau tū ai fuanga, wa uma o na tāla no ina, ia wāna whamau e mosi o tātou nuu, mareka le sia i Samoa, o lea e mana awa tuai lo tō pa ia malo tō mamalu, fe i loa i ai i le aso ua tā ua. O iai fo i se tama whanau o whangapau o e mō mai le nei whasi sinanga, ia whio mai, tala mai o au, mariu mai, tātou mafuta i le aso, tau tua nāre tātou taimi whamole mole, o le toatusi mōre sirfia e wheilo i ai, o le tasi lua tolu Royal Road i Messi, longo winga au kilani sipo, tasi lua tolu Royal Road Messi, o le olua tasi o valuono lua tolu, tolu lima lua telefoni whamole mole, olua tasi o valuono lua tolu, tolu lima lua, po le olua lua tasi balu fitu, tolu lima balu tasi. O le olua lua tasi balu fitu, tolu lima balu tasi, whaaftai o le lau a fono. Aia, leis tātou whaasesilanga, e mo mori lai, e mo mori lai awa mai, e le i o ia pori makai. Suri uma o paito marefi, mataia a lii pupu o le anta o toia le tila lua ma le tila fono o le vaa na susufi i si ubao o le manu a saranga lala ai le ava ma le mingao e mala au whaarolo atu ai i suri uma o paito mareifi mataia a lii pupu o lo a fio ma papa au yo o toi tu tau langi i so se tapa o Samoa o soli o paito marefi mataia patu mailo tongia i lupe mesipusi suli o mataia tanubasa fale ma ai masuli o faa uma o natari sua o le a whaiala tātou peino inga i lo tātou a inga i mo taa e pei o na masani ai i le aso lulu lua spuluwalu o me lua o lua lima i le tu la spululua i le aoli o na oni mata upu ta ua tele whamo e moe le a taitai e le atua lo tau soifua i le aso ta ua o lo le awa i mai o le a le noa tia ai le fina ngalo au tasi o le a inga ngai a kere pautuanga e oe ai pakamala e aduama e aduala na nei al fautuanga yo lui ka winga i faianga faamtai o suli o paito malefi matai a patu ma ilo tongi ai lupe mispusi paito malefi a inga uilelea paito malefi romi lulua ia lii faapale la bea fale a panga a ro Hawaii le malu la mala ai o ai no iwa soli o matai a tanu masa fale ma ai tanu masa te filo tanu masa panini seu tatia perelini soli o fa uma ona tarisua fala silta iken o uma pele le ia por saitu mara fale a fanga to valu ia male nganga fa lolo ia tolu menino mai nisi na fa sisi langa o tolu mare tato ofisa sa mona tunu pene les pai vai asa mase mau tam foi lava ina ia toa ia to liu sa e pisi al sami fa male upur nga tai pale poto to tai sela na tu yama fa mo molo to hanke siano ma ngalo ai le au fenga wenga ia ai le lama lo tar no la fonga fia fia o mato official o iba lo no slima iba tolo no mera ia silfia ati le nisi o fasi silanga ya ona tongi ya wana tau tu ale radio Samoa o iba lo no slima iba tolo no mera mana tu fits porta la ta o tato tu si pa penga mor silfia pa mole ia le o iba lo no slima iba tolo no mera mole tu foi ia yanga mal fa tai le pulenga le radio Samoa a tolu tato
lango mai tātou wha sisilanga wha mia le tua. Talabati a Anita Saulo pe po ia Utita Mosili Mikaele Foti mano lama leva mai ia pa talabati po le sunga pa pengainga ia pengainga po leota ma le paritua ia ifo le ba leota ia mano lama pa tai manuia lunga benga tonu manuia lama mano lunga nei po sunga pa pengainga pengainga po leota ma paritua ia ifo le ba leota mano foano ya mnuia po le kanesia e pa ka asapa po wina I ranui e lopat. Leo su tasa I minute ua te ahai le tula manu tau tua le Radio Samoa su lima iwa tolu amo. Whamangalo mwhangalo, ese le manga yon ngeu.
Sole, eva mali pese. Malo le whafonga Samoa. Malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipso. Yeah.
Fia maua sosa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Tabale tau mofie Omega ka Fili mailo ile Omega ka Omega Cars, lua selau Capitis Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Talofa, we're the Casinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o aola pimerana, mau belo litio. Ile Radio Samoa tasili mai tolu amo. Ole, tamelo tula mai lua su lua mara minute wate ane tula manu tau tua na Radio Samoa sun lima e ma tolu amo. Marato manu li lau tapo inga Samoa, ma se usa unia po imano longa le nei po. Pengai tato mana manu lu e a meise o tua sena lofa tele mo tau. E iai pere ma whanawhana o a aho ne li e pa iatu. Maua tau manosi. Mano longa file. Muere pengo file tau wasa. Paisi umi o tau manu lu. Ia tari tonu lava o le alofa o le rii. Le tula po ia lo to saifua mo tato wola. Lofa tele atu na yo tato tu asinsina. Pea ngai mara tau manu lua. Mesa le ato tato tunu. Lau whaingana venga sa stofia le atua. Ia pea lama e mafuta mai ai. Ia o te oronei o atunu e mamau Samoa lua le atu Pasifika. Ia ona yo tātou tangata no o so'ola langi meo lo no pia iai mau ai. Tari tonu lama le loto lo tau sia i tātou i awa lofa o nani. La ise mea tātou te ato tu wale o ame ve sia mai te whapafonga mo whaalongo e sila mo wama ai lalo langi ve vesi. Ia e mau pere to vaar pātua tua mara tari tonu. O lo tātou tāpua i le atua o lo soifua peo ia. Tātou te lo tāpua i se atua oti. O le manino o lo whātua tua, o le tātou whātua tua. Mau ele mawhanwhana ia sa uma o lo tō soifua ma le tātou wona. O le lalolangi le tātou te au mau ai. Se lalolangi e vevesi o lu i tau wina o whapi tā uli o tū langa e o mai. Pe mai o aso ia a o mai aso a penei e o aso e taunganga ifo ai la o wha moe moe e tu pesili la ngona e sola manatu ono me tu tupu mai so i fo manola a tato manatu le wha maoni o le atua la ise mea tato te pole ai pa wari tu mauai o lo wha atua tua ta tala o to pinangalo ta tala lo loto i le ri o i lava e tausi mai lo na lava nganga pa ia o lo tauto rua ina i tato ta ia la sili leo i tato ia sa uma o lo to soifua mo tato vola ma lor pale ma lor pola Samoa tato ia le pora stofi lusu lo melu o lo lima e le fo va bai si ui fo le nei masina lona lima le nei to sanga lua o lo lima e ma ofo to pinala mo tato loto e le lofa le ni e i monga i fo i vanu tu langa e o mai soifua mo e alo tātou baba ai pēr le matango fia o le atua matausi mai. Alofa tene atu le manu le tātou tunu. Pēr labo e maputa mai ai, mai whapafonga mai le whatau waa le au ona. Alofa tene atu. Walu tusa le liso tātou manuia. Alofa tene atu manuia. Mano longa le po. Nise o lo ilunga le ala. Pui le li ilo to soifua whatau nuina i maota malawa. Nisi wanga atu i whiau mga nuenga whaamanuia le atua. Lua spurono minuto o te aile tu la e manu whaau o tātou porklamsi pa ia po istaimi o le ni whafiafi i ona tau runga i whea. O i leo se tau tua le nei po epifeni pōn. Ia mānora ma whaaputai mapta mai pēnā po ia Marie toi lolo. Ia mai nā tō umalama lo mapta mai lunga le apia fōringa ma lunga le YouTube channel.
ole sunga ia lupe soli ai ia tulo ia swapa Joseph Parker ta jono nau silfia uman maro ta to no ia fa so longa foi o ana ta longa e langona foi fa no ia au tu langa lava e fa pena lava so ifuanga to mana tu for taimi o to le tai David tua ia sa ta un fai lava ia nisi o para tonga awane i e atu se Pasifika ina ia au sia le top la langi e fia na to ta mauli o tama pa e tau fao le fusi o le la langi so se to inga le boa sa pa pena pone mena o isi tama tu lo fo ia pe on sil fia le o por sil fia maro ta to no to pa fo i ale uso po i por le fionga to le tai David tu no o le top au paisi tu ai wa levanga ka ngo inu taimi ole mati ati mai tu lo wela ngana pa nga taimi o David tu levanga ka wonu ai a boita a waenge o lo pulea ta longa la ku leiku sa leiku ala ku leiku ka ofi mai sui mai pena umman mene tu pula ba mai tailo ia saua sila mai pai to tusi mai ba italo ta longa ni se o metu e la vai si uso de ya Joseph Parker fa le longa me lo te mine le o ka unga e kama vo ia le o ko tau alo te mine I lunga top 10 ai lunga ka top 10 o te tonu o ia e anu lunga o top 5 o leva ia start o tali po le uso ya Joseph Parker ale me le ia e wa ku o tu low le ngana e fa ngaina tu atu o tu mai mana tu le nga fa pe fa tonu ina le pusi maunga o lo lunga champino lo lang ma le rile o Daniel ya saule file excuses le rile fa me wole a tol manos ya se fa u ko ya ai ban va ya so e lua e pusu a le wa o saungi laps anga ma music ai ko mai se tangata fo le e mo ya ka sai lunga ka ko le tau o ko ngole le vole ai tu mai ya e fa wa wa so angale na Joseph Parker termina e na to mai mo ya knock out Joseph Parker ka walanga ko meki ala lunga le ko ya se ko pesilingia a le wa mai ya Yusek ma Daniel le la pusu le la va fete nga ya o mai le fia fine mai fete na ia le fai mai ia Joseph Park la foi fai le trina Joseph Park o ia le mo ko ka kawa ia wa kau le fa pela a fa pe mai al so ngale ai Yusek ma Daniel o ia malo mai straight up suma Joseph Park ai umane ele ai famia ele o ia o le mena fa no lo ale o ka un pa ku le ai Dylan White Mangko wa o ki fa lua Dylan White ya Joseph Parker. E makau kia. Ane la koe kampai ai. La lai le ai mai le peno ia trainer Joseph Parker le ai. Dylan White le o mo la lo le level ai. E le pen koe o mai le level le Joseph Parker. Pa war ko lua le sa ngilap sanga po se. Ma singo le nei tau sang. La la kampai. O tangata e malo mai o Yusek Madaniel. E straight there fusuma Joseph Parker fusu lungone topolala ya na fa mai ai le na la ka wa bifo vo ye ka malele ka fa vale ale la sa su e san ku per kamo Dylan White os ka po na topolala ngi sa umbia for fusingo o nu e los ka fa ka ba Dylan White ngai si lo pio ala la ka fa ya mai aba pen ko au su la we lunga top 5 por top 10 la we ka ko ka li por uso fo ele pa ya lan ko ya bo tinga mai ba nga se si busu anga ya por kiki ya ka ko ai ba kom pa se me le ko si film ta to lo ala me ka ngo me o ta longa ya so ska longa me so ko ma lo tu no ma pena ya pangane ya ka la sa fa mai lu Akala ngala ko fai ngala ko le pico ko mai le pito ka ko kano mo Joseph Park la kam fai yo ako Joseph Park ai lungo wa fai si lo fo de wo ka ma no lo ni ka me nga le mga ya wa nga awange yo lungo Joseph Park e mga ko le nga ko kelo nga ka to por la ngi nga pa to la lo mai Joseph Park e le ko ya la sepsilingia
e le taimi nei le bale o Yusik Matenio, wai lava la ue fai inga, wai malo fusu ma Joseph Parker, ala pe me le ai, le la ko ia Dylan White, le spoi heavyweight inga top la langsa ia pa veu. Pala no pa lua ia Joseph Parker. Anyway, ia ka ko fa mo ina ia tau lau fa mo Joseph Parker ma tau unga nga mo mitinga yonga u mia le fusi o le lalolangi le heavyweight lalolangi le tuli mata ipe i langona o Joseph Parker mane le swapa lupe sole ai ina ia ona manu malo mai ai ia saulone ni kai o ke le anga milionga ma ai pero tu anga ta tono na fo e sile ia ma fai tau fo malo tato no talo fo i mo netali ina ia tau lau o fa mo o ale tumtumungo me uma e wane le champing ya samo kasi ale e champing samo ai le heavyweight on middleweight le champing ya le ska ko kalinga po ka ko ya ta to chalo ina ia o lunga ska ko uso po la tani ia Joseph Parker po le nga ya lupe so le ai ina ia manuia fa mo la lum Ya, para lo menao. Did you know Emmanuel?
Malo va Samoa wa ule ne yo kaspiti alu awal suia ngila wa ule kio aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela Sanga, olo, oh, eh, pe ale.
au soi fua malo ola. Pasanga faia I fea lota ua ola fa amau
Se po Maria soa pele se me ka ele yo e fa sa mo mai wa ki nga ka linga. Ia matango fie ave al pa maro mal fa tai la to patuina pese lu ta wina ta to e se le matango fie o pese fa le nganga o pese fa mau sau batu fa malo mal fa tai te ma li o la tuno o to la to patuina ia musika me ka pese senga ia mes fo io fa tu ma tausi sa wao yo la na yalo fa nau ma lo fa tai ta ni manga va ia ma tu fa ia mo vi inga la ta tu a me se na ma ia pese le ma ki mo na yalo fa nau e o la e tu no ma yo e ka fa ia la to fa sa mo ia e ma tu ala to e ngoto yo la to no to pe ata fa ia e ta ma martina io tu le ngangu po le ia kwa fa ia fa sa mo ma wala to fa per tania to no a onga ma ne fa pona tunu le fa tunu ina po ma tu ia al fa ma no si lava ma tu la lo mo ta to ma tu ina ia fia na ya lo pa na lu nai ma wala na a fa per tania ia mai se o ngana no ma tasile na so fo ai o to ma tu mo la ai te nga mo na ya lo pa na la po se pa mnia mai le tu ya nga venga ia fa ya na ia fa matala ia le ngana fa peritania ono o mau ngana no metasi ia vi ederi ma na ia po le pese se oso ia tlenga ia le pai jo fa ilua me se lava nei vai tau fa penana tu pesili pe mai la fo ia le feitanga ma na ia o i tau mo tatou la fo ia le feitanga tatou te le mau le ma lo le lang wo ka se manga ia o se le manga ia jo fai lua mareneta no fano lo fatu uso jo fai lua ma lo lava mo fatunga e me so ila to umala ba lo a pe fo ia nisio wano le tunu fam ni le ia ambil bi inga le to ono ta lendi ia manga ba fo ile li mo tato ia ma to fo bi inga le to lima minuto na tane o le tu laiva lo to ma fo e mai fo sta tua ta tono mano li lo ta po inga Samoa mana tua o le mai down nei so se taimi tu se le ama le po pe la bona fa manatu pe yalom fa nau mana tua ia me se po te le po la scala la fa se ia tano pe mo si o tato tu no tano mo le malo Samoa ai me se si o tato tu no tu no e te lo fi fa fonga te lo fi fa longo e mo su mai me o ia ma ya le wo ya ele ya so very quiet for the song le mu me ya ta mo ta va lu fe wa ya tu atu ile tu si le fia ile tu me o la va ta tu ta tano mo ma no Samoa ma lo e pele o to pinga mo ta to loto lo ta to tu no e pele o to pinga mo ta to loto ma wa ele isa ma wa e fa la me o la au manosi e o makoa mao ana vai samo e le fia fa ponga ia le fia fa longa i si o tato ale ase vai fofo tato tu i le tu si la fia me uma mana la me ai o le tu sau wina le toto keriso a tolo tato ma lo yona tai ina ia maua le langona tonu mai le tu ina ia uli masao me umore fa mo luma le malo Samoa ina ia to e poto i le nganga o le li aua ia ila to aua ia tato fai finanga o le tua o lo fa maoni le na te maua i lo fia tai se ngā nuenga tai o le malo aua le manatu le oa aua le manatu le pao wa kuma le ngā pa sa usilia i le na langona i le o nisi tu mana tu natu i le alofa o le atua le whaonga i no tātou. Nei ase si me mo le wha maoni. O le oa tupe o tupunga nao me le anga uma. Nai mare tu sipa ia. Awa ne i tu i are tu ina nau. Wa e maua me le lei. Wa beo e matai tai. O le wha tonga o le malo o nuu e kane sia. Wa e maua le langona whaonga le paua. Ai whaonga se le o pia si sila e le atua. Ane paponga le tulu. Ian tato whaapea lea. Le li ia le li e umolaka ko pai mai tu atu i le atua.
atu i le atua e se mele o anga i. E umona atu i le atua. E leo stangata le atua e pepelo ai. Wale maana i o mau e marisispai. E leo stangata le atua e pepelo ai. E leo se atali o tangata e sala mo ai. O le nganga pa ia lawa ia. Ea wan. Ea lofa mai le atua. Lofa mai le atua. Au e se lau langi le ngālu o i sau ngoanga. Kureinga ma mea wo o ia. Pa mai ia lofa mai le atua. Ea o le atua manan pa masinonga mea tonu. O le taimi o le pa masinonga le atua e one by one na. Tua taito e tali. Ia na mea sa whaere nge lalang. A whai au te le wha maoni. Tofi na tofia ia o e leri. Ia. O le mea po ngai maua taito. Ia whai no wha maoni. Ia. Pese fia mara au angero. Maore nei. Lalo langi tātou te iai e mabai. Ai sa ili laro ai le malo le tua. E se le mātango fie. Vesi o lo vesi ai a lofa le limoron fi le mu pa iatu. Ni mea o lo mai luma maturi matai. E le malo sa mo ia lofa le tua tali mai. Tali mai no tātou tua. Tātou te lepa tonu wina le tua. Ai tātou te mo iai, maole iai, bala au iai. Na ia lofa o tātou mo mia lana psosani. A lofa mai. Tali mai a oe no mātou tua. Mai paani le mea moni. Ina ia fi le mū Samoa. Ma mapu Samoa. Aua nei polonga. Pawai o mo ongo roto. Te le peo pai mala pai. Te anua i le tua o te tatano i le tua. Ma fai alone pina ngalo awa ia tātou. Manuia le malo Samoa. Puanga lumanai na ia toe mao popo. Ma le lei me umo. I lava tu lai mai. Fai a ma le pa maoni. Pia sila ia i le tua. Awa te manatu le oa. Tupu ai. Bebesi. Ia. E te fiu ai fai a matiba. Asi me manu ai o ao. E te fiu e whaonga. Ngā wenga o ao, ngā wenga o lima. Ke kau sangi ai o te ai ai. Fie leo le atua. Ai leo tātou. Leri ia. Wha me lor pitarai ngā leri. Na una tau o mai leri ia ma mao ao tau loto. E ese mela e tau loto. Pitarai ngā leri ilona no. Fe ei mai sara e rupa mai leri ia rupa mai. Ko sao e le atua tali. Non ko e mai le ia. A ngai e ma mau a tō roto. Tō iai pa a pōra sami, tō te papa sino ai. A leo ki sila aku. Leo te sila atu ma lea lofa ia o tō. Vai e se la mangai. Ia na mapu fi le mua leo le no. Tātou whaia le pili ngano le atua. Aua ia tātou. Manuia le po launga si o tātou. Tono o Samoa, ni mana mani pōpō ngāti neia le toto ke riso. Fili mara te apolo, maiso nai alon pa nau pa alongo. Ta te lepi pa alongo iai, maane pa ponga le tu meo lo. E sia i Samoa, whio ai ta vale, e vama ai e ambi tono ta vale. Kano fai. Ne iei se kako, e le i pa pero tātou se nungu mua. Ya, e la wana haungangi ma. So atu o tō tafa. Sā ia taitonu whaatonu le tunu. Sā. Na ona baru si o a le la au baane lau paponga anga Samoa. Mo onga na wha lupe o nau mati le au na whaatau ba o teitu. Ina ia tātou whaia le pina ngalo le atua. Wha ngalo nisi tūlanga. Tātou woi le li. Abe ia o tātou semani o tātou le wha maoni. Ma la ngona le wha maulano. Tali le atua. Mai le atua nisi e toi tae le tātou mālo. A whai e wha maoni ai. A whai ai le wha maoni. Ia me le mo. Ia ai wha mangalo fo se leo le au ona. Au mo onga wha lupe o nau mati na le loto le au ona wha tauwa. Tātou maua le nofo whiana whani. Ma whai ar pina ngalo le atua. Au leo tātou wha masino ai. Pai mala whai. O le lapito le ai tui le atua. Pito la auna le atua. O lana wha masinonga e whai tō tasi.
E le whai le tangata. Tu i le atua. On tātou maua leo me le leili lumana. Iam tātou pati ai le ma abel vi inga i le atua. Ha tai Samoa lau tāpo inga nei pō. Ta tonu tau lunga i pō i se tau tua le au na patau waa nei pō alofa mai le li. Maru tia lo tau soi fua i ona a alofa le pōng sa malu mai. Tō whamo i fi le mui lo nanga le lei. Maua mano longa fi le mui le anga le lei o le atua. Ia toi maua le aso atai hao. Lo na alofa ma lo nanga le lei. Lasa ngana uso poutu fa mangano le au ona. Wa mo onga fa alupe ona mati na loto. La ia se fa pia mi o tonu la langi nei. Si la fia le tuor tangata malana e fai. Ai so atu le nganga fa maulana. Ta tia pitola awanga i Samoa malato. Awa tato ai tau malele atu no mamao tatalo. Na tato tatalo a pawalea. Tu i le tua. Faila na pitola o le fa masino. Maua le file mor tato atu no umar mano Samoa. Anu ia mano longa le nei po le anga le lei mai o lo tato tua ala fa ile tae au fou ile manuia po ilvi inga ile tua. Taito taloto le au na soifua ma ia manuia.